Gloch yw i Mr Blythe. Dyma'r gêm nesaf. Mae un disgybl yn Flaith a mae'r gweddill yn Defaid. Mae'r Blythe ar un ochr a'r Defaid yr ochr arall. Mae'r Defaid yn gweiddi faint o'r gloch yw hi Mr Blythe ac mae'r Blythe yn ymateb 3 o'r gloch ac mae'r Defaid yn camu 3 cam tuag at y Blythe. Yna mae'r Blythe yn troi ac os mae'r Defaid yn symud, rhaid iddyn nhw mynd nôl i'r dechrau.